Pensé que nuestra amistad era de acero, forjada en las noches de Alhambra y las cervezas baratas en el Sacromonte, hasta que esa noche su aliento a ron me quemó los labios y me hizo cuestionar si el fuego que sentía era solo mío. Él, Manuel, el eterno hétero de sonrisas fáciles y conquistas fáciles, me besó como si el mundo se acabara, y yo, Juan, el que siempre guardaba el secreto en el fondo del armario, respondí antes de que el pánico me paralizara. Aquel beso no fue un error, fue la grieta que dejó entrar la verdad, y desde entonces, cada mirada entre nosotros ha sido una acusación silenciosa, un recordatorio de que en Granada, bajo el sol implacable, los secretos no mueren, se pudren. Me llamo Juan, tengo 28 años y vivo en un piso diminuto en el Albaicín, ese laberinto de calles que suben y bajan como las emociones que nunca se me escapan del pecho. Granada es mi refugio y mi cárcel, la ciudad de los suspiros moriscos, donde el jazmín perfuma las noches y el viento del Darro susurra secretos que nadie quiere oír. Trabajo en una librería polvorienta cerca de la Plaza Nueva, rodeado de tomos amarillentos que hablan de amores prohibidos en la España de los Reyes Católicos, ironía que me hace sonreír con amargura mientras envuelvo ediciones de Lorca para turistas despistados. Lorca, el gran gay granadino, fusilado por ser quien era, a veces me pregunto si su fantasma ronda estas callecitas, juzgándome por mi cobardía. Manuel y yo nos conocimos en la universidad, en la Facultad de Filosofía, donde él era el rey del fútbol y las fiestas, y yo el ratón de biblioteca que citaba a Nietzsche para impresionar. Compartimos un sueño, escapar de las expectativas familiares. Él, de un pueblo andaluz donde su padre lo veía como el heredero de la finca olivarera, yo, de una familia conservadora en Sevilla que me mandaba a misa los domingos y me preguntaba por qué no tenía novia. Eres sensible, Juanito, pero los hombres no lloran, me decía mi madre, mientras mi padre asentía con el periódico en la mano. Nos mudamos juntos hace 3 años, alquilando este cuchitril con vistas a la catedral, porque los alquileres en Granada son un robo y la amistad, decíamos, era más barata que la soledad. Nuestra rutina era un bálsamo, mañanas de café negro en la plaza Beiber Rambla, tardes en que él entrenaba en el gimnasio y yo leía en el mirador de San Nicolás, contemplando la Alhambra como un espejismo rojo. Por las noches, cenábamos tapas en el bar de abajo, jamón ibérico y albóndigas picantes y hablábamos de todo menos de lo que dolía. Él me contaba de sus rollos con chicas de Erasmus, rubias holandesas o morenas catalanas, y yo asentía, fingiendo envidia mientras mi mente divagaba hacia los chicos que veía en las discotecas del centro, esos cuerpos sudorosos bailando bajo luces estroboscópicas. Nunca le dije nada. ¿Para qué? Manuel era mi ancla, el hétero que me hacía sentir normal, el que me defendía cuando algún borracho en el bar soltaba un chiste homofóbico. Juan es mi hermano, joder, cierra el pico, gruñía, y yo me hinchaba de gratitud, ignorando el vacío que crecía en mi pecho como una grieta en la Sierra Nevada. Pero la verdad es que lo amaba. No como a un amigo. Como a un imposible. Cada vez que lo veía salir de la ducha, con el torso mojado y las gotas resbalando por sus abdominales, sentía un nudo en la garganta que me obligaba a mirar hacia otro lado. Él lo notaba, a veces, en mis silencios prolongados, y bromeaba, ¿qué pasa, maricón? ¿Te has enamorado de mí otra vez? Reía, y yo reía con él, pero por dentro me desangraba. Era mi secreto, mi cruz andaluza, amar a quien nunca me amaría de vuelta, y peor aún, fingir que no pasaba nada. En Granada, la ciudad de las 3 culturas, uno aprende a convivir con contradicciones, pero el corazón no entiende de tratados de paz. Las grietas empezaron a aparecer meses antes de esa noche fatídica. Manuel había perdido su trabajo en la constructora. La crisis inmobiliaria en Andalucía es un cáncer lento y se había vuelto más irritable, bebiendo más de la cuenta en el Bodegas Castañeda. Yo lo cubría, mentía a los caseros sobre el alquiler atrasado, cocinaba paella los domingos para que no se hundiera. Eres el mejor, Juan, me decía, dándome palmadas en la espalda que me dejaban la piel ardiendo. Pero en sus ojos había algo nuevo, una sombra de duda, como si el fracaso lo estuviera royendo por dentro. Una noche, después de una discusión con su padre por teléfono, no soy un puto perdedor, papá. Se derrumbó en el sofá y lloró como un niño. Lo abracé, y por un segundo, su cabeza en mi hombro se sintió como un hogar. No sé qué haría sin ti, murmuró. Yo tragué saliva y respondí, nada, Manolo. Nada sin mí. Pero en ese abrazo, mi traición se hizo más pesada, él confiaba en mí como en un hermano, y yo lo deseaba como un amante. La sociedad no ayudaba. Granada es tolerante en la superficie, desfiles del orgullo en julio, banderas arcoíris en los balcones,
pero en el fondo, el peso de la tradición católica aplasta. Mis padres me visitan una vez al mes, trayendo dulces de conventos y preguntas veladas, ¿y esa novia, Juan? No querrás quedarte soltero para siempre. Cambio de tema, siempre. Manuel, por su parte, coquetea con chicas en el Peñón del Gigante, pero regresa solo, frustrado. Las mujeres de hoy en día son complicadas, se queja, y yo asiento, ocultando que mi complicación es él. En la librería, un cliente habitual, un profesor jubilado, me suelta perlas, el amor verdadero no pregunta género, chico. Pero aquí, en España, aún quemamos herejes en la plaza. Río, pero duele. Duele porque sé que tiene razón, y porque mi herejía es Manuel, dormido en la habitación contigua, ajeno a todo. El darnos nené Pisside como una olla a presión. Pequeñas cosas, él dejando su ropa interior tirada, yo oliéndola a escondidas en la lavandería, él contándome detalles íntimos de sus citas me chupó como una diosa, tío, y yo forzando una sonrisa mientras mi estómago se retorcía de celos. Una vez, en una fiesta en la Cuevas del Sacromonte, bailamos flamenco con unas gitanas, y su mano en mi cintura me hizo temblar. Estás tieso como una tabla, se rió. Relájate, coño. No podía. Esa noche, solo en la cama, me masturbé pensando en él, odiándome después por la culpa que me carcomía. ¿Era esto amistad? ¿O solo una tortura autoimpuesta? En Granada, donde el sol quema la piel y las pasiones se cuecen a fuego lento, uno aprende a sufrir en silencio, como los olivos centenarios que se tuercen pero no caen. Y luego, las presiones externas. Mi hermana menor, visitándome desde Sevilla, me pilló mirando a un camarero guapo en el restaurante. Juan, eres. No terminó la frase, pero sus ojos lo decían todo. Negué con la cabeza, cambié de tema a la dieta mediterránea. Manuel, ajeno, propuso un viaje a la costa tropical para despejarnos. Fuimos, alquilamos un coche destartalado y condujimos por la N340, con el mar a un lado y las montañas al otro. En una cala desierta cerca de Almuñécar, nos bañamos desnudos, riendo como críos. Su cuerpo, bronceado y fuerte, saliendo del agua, fue mi perdición. Me dio un abrazo de oso, salpicándome, y juré que olía a sal y a deseo prohibido. Esa noche, en el hotel, dormimos en camas separadas, pero yo velé, escuchando su ronquido, imaginando qué pasaría si cruzaba el umbral. La olla hervía. Manuel empezó a salir con una tal Carmen, una enfermera del Hospital San Cecilio, y yo me convertí en el confidente resentido. Es perfecta, Juan. Pelo negro como el azabache, curvas de infarto. Asentía, sirviéndole vino de la Alpujarra, pero por dentro gritaba. Una noche, borracho, me confesó, a veces me pregunto si no soy yo el problema. ¿Y si no sirvo para esto? Lo abracé, susurrando tonterías sobre el tiempo y el destino, pero mis manos temblaban. Él se apartó, incómodo, y murmuró, gracias, hermano. Hermano. La palabra que me mataba. Así transcurrieron los meses, un goteo de humillaciones sutiles. Yo, callado, sacrificándome por la ilusión de normalidad. Él, cada vez más perdido, bebiendo para olvidar que su vida se desmoronaba. Y Granada, testigo impasible, con sus fuentes cantarinas y sus sombras alargadas, esperando el estallido inevitable. La noche que todo cambió llegó como un vendaval de levante, caliente y traicionero, barriendo las calles del Albaicín con un olor a jazmín chamuscado y humo de barbacoas improvisadas. Era viernes, finales de julio, y el calor de Granada se pegaba a la piel como una segunda capa de pecado. Yo había cerrado la librería temprano, exhausto de recomendar guías turísticas a yanquis que confundían a Boabdil con un torero, y regresé al piso con una botella de tinto de rueda y un libro de Valle Inclán que prometía distracciones góticas. Manuel había salido con los colegas del gimnasio, a tomarnos unas al amanecer, dijo con esa sonrisa ladeada que me desarmaba. No me esperes despierto, poeta, añadió, revolviéndome el pelo como si fuéramos críos en el patio de recreo. Me instalé en el balconcito, ese hueco minúsculo con vistas a la colina de la Alhambra, iluminada como una joya sangrienta contra el cielo púrpura. El vino bajaba suave, y por un momento, me permití soñar, un futuro donde Manuel me mirara no como a un amigo, sino como a un igual en el deseo. Tonterías, claro. Apuré el vaso y abrí el libro, pero las letras bailaban, borrosas por el alcohol y el anhelo.
Alrededor de la medianoche, oí el portazo de abajo, risas ahogadas en el portal, y supe que volvía. No solo, voces femeninas, coqueteos ebrios. Celos, esa víbora familiar, se enroscó en mi estómago. Subieron las escaleras tambaleándose, y cuando abrió la puerta, el hedor a ron y tabaco me golpeó como un puñetazo. —¿Juanito? El rey ha vuelto, bramó, colgándose de mi cuello con un brazo flácido. Detrás, una morena despampanante, Carmen, supuse lo sostenía, riendo con esa risa postiza de las noches que terminan en desengaño. —Hola, Rummat, me guiñó ella, y yo forcé una sonrisa, ofreciéndoles agua o café, el anfitrión perfecto. Pero Manuel, en su borrachera, la apartó con un beso torpe en la mejilla. —Vete, preciosa. Mañana, ¿eh? Ella protestó, pero se fue, taconeando por las escaleras como un reproche andante. Quedamos solos, él desplomado en el sofá, yo recogiendo las latas vacías que había esparcido por el suelo. —Eres un ángel, Juan. —¿Por qué no te pago con un beso? —bromeó, y antes de que pudiera responder, se incorporó y plantó sus labios en los míos. Fue rápido, húmedo, con sabor a ron añejo y a la sal de su piel sudada. Mi mundo se detuvo, el corazón martilleando como un tambor flamenco, las manos inertes a los lados, el beso respondiendo por instinto antes de que el cerebro gritara para. Se apartó, riendo como si fuera un chiste, pero sus ojos, nublados por el alcohol, se clavaron en los míos un segundo de más. ¿Ves? Ni te molesta. Somos como hermanos, coño. Me quedé mudo, el sabor de él quemándome la lengua. —¿Estás bien, Manolo? Logré balbucear, y él se dejó caer de nuevo, murmurando algo sobre la vida y las mujeres que no entienden. Lo arropé con una manta raída, le puse un vaso de agua al lado, y me encerré en mi habitación, donde el espejo me devolvió un rostro pálido, los labios hinchados como evidencia de un crimen. ¿Qué coño acababa de pasar? ¿Un lapsus etílico, o algo más profundo, enterrado bajo capas de negación? Me tumbé en la cama, el ventilador zumbando como un enjambre de dudas, y lloré en silencio, el albaicín testigo de mi ruina. Al día siguiente, el sol entró a traición por las persianas, convirtiendo el piso en un horno. Manuel amaneció con resaca de campeonato, gimiendo en el baño mientras vomitaba el exceso de la noche. Yo preparé café solo, fuerte como el carácter andaluz, y lo serví con aspirinas, fingiendo normalidad. —¿Qué tal anoche? —pregunté, casual, mientras él se frotaba las sienes. —Un borrón, tío. Carmen era fuego, pero... No sé. Me largué temprano. Mentira, pero no lo corregí. El beso flotaba entre nosotros como un fantasma, invisible pero palpable, y evité sus ojos, concentrándome en el pan tostado. Pasamos el día en una tregua incómoda, él viendo fútbol en la tele, el Betis contra el Madrid, maldiciones al árbitro, yo fingiendo leer en la cocina. Cada vez que se movía, el sofá crujía, y yo revivía el roce de su boca, el calor de su aliento. ¿Lo recordaba? ¿O el alcohol lo había borrado como a un sueño? Al mediodía, propuse un paseo por el Generalife, los jardines moros que siempre nos calmaban. Caminamos en silencio por los senderos de cipreses, el agua de las acequias murmurando secretos antiguos. Juan, estás raro hoy, soltó de repente, deteniéndose bajo un arco de rosales. Negué con la cabeza, demasiado rápido. Solo cansado. Él frunció el ceño, esa arruga entre las cejas que lo hacía parecer vulnerable, y me dio una palmada en el hombro. Somos tú y yo contra el mundo, ¿eh? No cambies nunca. No cambié. Pero algo en mí se rompió un poco más. Esa tarde, en la librería, vendí un ejemplar de Bodas de Sangre a una pareja de lesbianas, y mientras envolvía el paquete, pensé en cómo Lorca había sangrado por amar en secreto. Granada, cuna de poetas malditos, me susurraba que mi turno había llegado. Regresé a casa con el corazón pesado, y Manuel me esperaba con una paella improvisada, arroz quemado y gambas decentes. Cenamos en el balcón, el sol poniéndose sobre la vega, y por un instante, fingimos que nada había pasado. Pero cuando se inclinó para servirme vino, su rodilla rozó la mía, y el voltaje me erizó la piel. Perdona lo de anoche, murmuró de pronto, sin mirarme. Estaba hecho mierda. Asentí, aliviado y destrozado a partes iguales. Olvídalo, Manolo. Amigos.
Pero no se olvida. Esa noche, solo en mi cama, el beso se reprodujo en bucle, sus labios ásperos, el gemido ahogado que escapó de mi garganta. Me toqué, odiándome, imaginando sus manos en lugar de las mías, y corrí al baño a vomitar la culpa. Afuera, Granada dormía bajo un manto de estrellas, indiferente a los dramas que se cocían en sus entrañas. Y yo, Juan, el sensible, el callado, empecé a ahogarme en el silencio que tanto había cultivado. Los días siguientes fueron un baile de evasiones. Manuel volvió al gimnasio, buscando en el hierro el control que le faltaba, y yo me perdí en turnos extras en la librería, recomendando novelas de amor imposible a clientes que no sabían lo cerca que estaban de mi verdad. Una noche, en el bar de la esquina, oí a unos locales cuchichear sobre el maricón de la librería, y Manuel, que estaba conmigo, les lanzó una mirada que podía congelar el genil. «Cállense la boca, cabrones», gruñó, y me pasó el brazo por los hombros. «Juan es más hombre que vosotros juntos». Su protección me calentó el pecho, pero también me quemó, que veía él en mí. Un hermano, o algo que ni siquiera se permitía nombrar. La presión crecía. Mis padres llamaron, anunciando una visita sorpresa para el fin de semana. «Traemos torrijas de la abuela», dijo mi madre, y yo colgué con el estómago revuelto. ¿Cómo fingir normalidad con ellos en casa, con Manuel rondando como un recordatorio vivo de mi secreto? Le conté, y él se ofreció a cocinar, les haré ver que soy el yerno perfecto. Bromas, siempre bromas. Pero en sus ojos había una sombra, como si él también cargara un peso invisible. El viernes, antes de que llegaran, explotó la olla. Manuel regresó tarde, oliendo a perfume barato y derrota. «Carmen me ha dejado», soltó, tirando las llaves al suelo. Lo abracé, y esta vez no se apartó. Lloró contra mi pecho, sollozos roncos que me partieron en dos. «No valgo para esto, Juan. Soy un fracaso». Le acaricié el pelo, susurrando que era el mejor, el más fuerte, mientras mi corazón latía desbocado. Sus manos en mi espalda, apretando, y por un segundo, el mundo se redujo a nosotros dos, en ese piso agobiante, bajo el calor sofocante de Granada. Pero se apartó, secándose la cara con rabia. «Necesito una copa». Salió, y yo me quedé solo, el eco de su cuerpo contra el mío resonando como una promesa rota. Esa noche, no dormí. Pensé en confesar, en soltar la verdad como un pájaro enjaulado. Pero el miedo, ese viejo compañero andaluz, me ató la lengua. Y así, la Vica CHAM siguió su curso, dándome nena hasta que el aire se volvió irrespirable. Los padres llegaron al mediodía del sábado, mi madre con su mantilla de encaje y mi padre con su bastón de olivo, cargados de maletas y expectativas. «Hijo mío», exclamó ella, besuqueándome las mejillas hasta dejarme pegajoso de rouge. Manuel, el héroe, los recibió con abrazos y cumplidos. «Doña Carmen, está usted radiante, don Antonio, ese traje le queda como a un torero». Rieron, y por un momento, el piso se llenó de normalidad falsa, de olor a torrijas fritas y anécdotas de Sevilla. Cenamos en la Plaza Nueva, en una terraza con vistas al río, y Manuel contó chistes sobre el tráfico andaluz que los tuvo carcajeándose. Yo observaba, el nudo en la garganta apretándose con cada bocado de gazpacho. Pero bajo la mesa, su pie rozó el mío, un accidente inocente que me envió una descarga eléctrica. Retiré la pierna, y él me miró, interrogante. «Nada», murmuré, y cambié de tema a la Alhambra. Mi madre, siempre intuitiva, me escrutó. «¿Estás bien, Juanito? Pareces pálido». «El calor, mamá». Mentiras piadosas, el pan nuestro de cada misa. Esa noche, con ellos durmiendo en el sofá cama, Manuel y yo nos escabullimos al balcón para fumar un cigarro robado. El viento traía música de flamenco desde el Sacromonte, y él se inclinó hacia mí, confidencial. «Tus viejos son majos, pero... pesados, ¿no?». Asentí, exhalando humo. «Como todos». Hablamos en susurros, de infancia y sueños rotos, y cuando su mano rozó la mía en la barandilla, no la retiré. El pulso de Granada latía a nuestro alrededor, las luces de la ciudad como estrellas caídas, y por un instante, el mundo pareció posible. «Juan, ¿nunca te has enamorado de verdad?», preguntó de repente, su voz ronca por el tabaco. Tragué saliva, el beso de la otra noche ardiendo en mi memoria. «Sí».
De alguien que no me corresponde. Él suspiró, mirando la Alhambra. Yo también, tío. Carmen era. No sé. Me hacía sentir vivo, pero vacío. Su vulnerabilidad me desarmó, y casi, le digo la verdad. Pero mi padre tosió desde dentro, y el momento se rompió como cristal. Los días con ellos fueron una farsa agotadora. Paseos por el mirador de San Nicolás, donde posaron para fotos con la Alhambra de fondo, comentando lo romántico que era. Deberías traer a una novia aquí, Juan, sugirió mi padre, y Manuel intervino, don Antonio, Juan es un romántico empedernido. Le duran las novias menos que un suspiro. Rieron, y yo me excusé para ir al baño, donde me salpiqué la cara con agua fría, conteniendo las náuseas. Regresé sonriendo, el payaso perfecto. Cuando se fueron, el lunes por la mañana, el piso se vació de golpe, como si se llevaran el aire conmigo. Manuel y yo nos miramos, exhaustos. Han sido intensos, dijo él, abriendo una cerveza a las 10. Brindamos, y el silencio se instaló, pesado como el bochorno pretormenta. Esa tarde, en la librería, vendí un libro de poesía queer a un chico tímido, Federico García Lorca, edición conmemorativa, y por primera vez, no sentí vergüenza al recomendarlo. Es sobre amar contra viento y marea, le dije, y él sonrió, cómplice. Caminé a casa con una semilla de rebeldía brotando. Manuel me esperaba con cena, espinacas con garbanzos, su receta de la abuela. Comimos en silencio, el tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Juan, ¿qué te pasa? Desde lo de mis padres, ¿estás distante? Su mirada me taladró, y el vaso de vino tembló en mi mano. Nada, Manolo. Solo cansado. Mentira número 1000. Él insistió, inclinándose sobre la mesa. Somos amigos, joder. Dime. El beso flotó de nuevo, invisible pero omnipresente, y las palabras subieron como bilis. Aquella noche. Cuando volviste borracho. Se congeló, el color drenándose de su cara. ¿Qué noche? Lo conté, voz entrecortada, el beso, mi respuesta, el silencio posterior. Él palideció, luego enrojeció. Eso fue un error. Estaba pedo, Juan. No significa nada. Cada palabra era un cuchillo, retorciéndose en mi tripa. Para mí sí significó, susurré, y el mundo se inclinó. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y él se levantó, paseando como un león enjaulado. Eres mi mejor amigo, coño. ¿Estás diciendo qué? No terminó. Yo asentí, el secreto saliendo como un alarido ahogado. Te quiero, Manuel. No como a un hermano. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tráfico lejano en la cuesta de Gómez. Él se dejó caer en una silla, la cabeza entre las manos. Mierda, Juan. ¿Por qué ahora? Pregunté lo mismo, en silencio. ¿Por qué soltar la bomba cuando todo era frágil? Él se levantó, me abrazó un abrazo de hermano, rígido, y murmuró, necesito tiempo. No sé qué decir. Salió, dando un portazo, y yo me quedé solo, el plato de espinacas enfriándose como mi esperanza. Esa noche, Granada rugió con una tormenta de verano, relámpagos iluminando la Alhambra como un juicio divino. Lloré hasta quedarme seco, el trueno ahogando mis sollozos. Al amanecer, Manuel no regresó. Su cama vacía fue el primer golpe, pero no el último. El teléfono vibró, un mensaje. Necesito espacio. Hablamos luego. Espacio. En un piso de 30 metros cuadrados, era una broma cruel. Los días se volvieron un limbo gris. Él se quedó en casa de un colega del gimnasio, y yo vagaba por el Albaicín como un fantasma, evitando las plazas donde habíamos reído. En la librería, el profesor jubilado notó mi palidez. El amor es un toro bravo, chico. O lo torearás o te corneará. Asentí, vendiendo libros con manos temblorosas. Noches de insomnio, fumando en el balcón, imaginando su regreso, su rechazo definitivo. Una vez, lo vi desde lejos, en el Paseo de los Tristes, riendo con amigos, y el dolor me dobló como un junco.
Una semana después, volvió. Entró con una mochila al hombro, ojeras profundas, y se sentó frente a mí en la cocina. He pensado mucho, dijo, voz ronca. Eres mi familia, Juan. Pero no puedo. No soy como tú. Cada palabra era un clavo en mi ataúd. Lloré de nuevo, y él me abrazó, torpe, murmurando disculpas. No llores, coño. Somos amigos, siempre. Pero el abrazo sabía a despedida, a la amistad mutilada por la verdad. La Vica CH se asentó, densa como la niebla del invierno granadino. Vivíamos juntos, pero separados, comidas silenciosas, noches en que él salía y yo me encerraba con Lorca y el vino. El rechazo no era odio, sino peor, piedad. Me miraba con lástima, como a un perro cojo, y yo fingía fuerza, cocinando, limpiando, siendo el compañero perfecto. Pero por dentro, me pudría, la humillación royéndome las entrañas. ¿Cuánto más podía soportar? Granada, con su belleza implacable, parecía burlarse, fuentes cantarinas recordándome lágrimas no derramadas, calles empedradas como cadenas. Una noche, en el bar, un desconocido me rozó la mano, y por primera vez, no la retiré. Besos robados en un callejón oscuro, cuerpos anónimos que calmaban el hambre pero no el vacío. Manuel lo supo, Granada es un pueblo grande, y su mirada se endureció. Ten cuidado, Juan. No quiero que te hagan daño. Protector, siempre. Pero su preocupación era una jaula dorada, recordándome mi lugar, el amigo gay, el que no cruza la línea. El darnos nen llegaba al límite. Yo, sacrificándome por la ilusión de normalidad, él, evitando mis ojos por miedo a lo que pudiera ver. Y en el fondo, una pregunta envenenada, ¿y si su beso no fue un error? ¿Y si el hétero perfecto albergaba grietas propias? Pero callé, como siempre, dejando que la olla hirviera a fuego lento, esperando el estallido. El otoño llegó a Granada como un suspiro melancólico, tiñendo las hojas de los plátanos en la carrera del darro de un amarillo mustio que reflejaba mi estado de ánimo. Las mañanas se enfriaban, el viento del norte colándose por las rendijas del piso como dedos acusadores, y Manuel y yo nos movíamos como sombras en una casa que ya no era hogar. Él había encontrado un curro temporal en una obra en el Zaidín albañilería, levantando muros para otros, y salía al alba, regresando con polvo en el pelo y silencio en los labios. Yo seguía en la librería, ahora recomendando ensayos sobre identidad queer con un cinismo nuevo, como si cada venta fuera una pequeña venganza contra el mundo que me había moldeado a su imagen. Nuestras interacciones eran rituales fríos, un buenos días murmurado sobre el café, un no me esperes al salir. El beso y la confesión habían cavado un foso entre nosotros, ancho como el Guadalquivir en crecida. A veces, lo pillaba mirándome mientras cocinaba, la espalda tensa, los hombros caídos, y en sus ojos había una tormenta contenida, algo que no era solo culpa. Pero se daba la vuelta, abría la nevera con más fuerza de la necesaria, y el momento se evaporaba. Yo, por mi parte, había empezado a salir, citas discretas en apps, chicos de Madrid o Barcelona de paso, cuerpos que usaba para olvidar el suyo. Estás cambiado, comentó una noche, viéndome maquillado para una cita con amigos. Sonreí, amargo. La vida sigue, Manolo. Pero no seguía. La humillación se acumulaba como polvo en los estantes de la librería, sus rechazos sutiles, evitar abrazos, dormir con la puerta cerrada, las bromas de sus colegas que oían rumores, ¿Turum mates mariquita? Cuida el culo, y mi propia voz interior, esa que me susurraba fracaso cada vez que me miraba al espejo. Una vez, en el baño público de la plaza de Mariana Pineda, un tipo me acorraló, borracho y agresivo, ven aquí, maricón, a ver si eres hombre. Manuel no estaba, pero yo lo enfrenté, voz temblorosa, vete a la mierda. Salió, pero el miedo se quedó, un recordatorio de que en Andalucía, la tolerancia es frágil como el cristal de las botellas de manzanilla. El darnos nen se manifestaba en detalles punzantes. Él empezó a traer chicas a casa, no Carmen, sino nuevas, efímeras, y yo oía los gemidos a través de la pared delgada, cada uno un latigazo en mi alma. Fingía dormir, almohada sobre la cabeza, pero las lágrimas mojaban la funda. Al día siguiente, desayunábamos como si nada, él con ojeras de placer, yo con las de dolor. ¿Bien anoche?, preguntaba, casual, y él reía, como un campeón. ¿Y tú? ¿Leyendo? Mentira.
Otra vez, lo pillé mirándome en el gimnasio, había empezado a ir con él, para despejarme, su mirada deteniéndose en mi torso desnudo un segundo de más. ¿Qué? Pregunté, secándome el sudor. Nada. Estás en forma. Pero su voz era ronca, y esa noche soñó, gritando mi nombre en sueños. Se despertó sudando, y al día siguiente actuó como si no recordara. La presión familiar no ayudaba. Mi hermana vino de visita, oliendo a problemas. Mamá sospecha algo, Juan. Pregunta por qué no sales con chicas. Le conté todo, en un arrebato de confidencia, y ella me abrazó, furiosa. Ese cabrón te está matando. Habla con él, o vete. Pero irme significaba perderlo todo, el piso, la ciudad, el sueño compartido. Así que callé, sacrificándome por la amistad que ya era un cadáver andante. Una noche de noviembre, el frío calando los huesos, explotó una riña tonta, él dejó el baño hecho un desastre, toallas mojadas y pelos en el lavabo, y yo estallé. Joder, Manuel, no soy tu puta criada. Él se giró, ojos llameantes. Perdona, Alteza. ¿O es que te molesta verme desnudo ahora? El reproche colgaba, y yo lo enfrenté, me molesta que finjas que no pasó nada. ¿Que me besaste? Que confesé, y sigues tratándome como a un leproso. Se quedó mudo, luego soltó, estaba borracho. ¿Quieres que sea gay para ti? No lo soy. Sus palabras me barrieron, y respondí con veneno, tal vez no lo sepas aún. Tal vez ese beso fue tu verdad saliendo a flote. Salió dando un portazo, y yo me derrumbé en el suelo, sollozos que sacudían el piso como un terremoto. Granada, afuera, llovía a cántaros, el agua golpeando los tejados de teja árabe como lágrimas colectivas. Pasó la noche fuera, y yo velé, el frío infiltrándose por las ventanas rotas de mi alma. Al amanecer, regresó, empapado, y se sentó a mi lado en la cocina sin una palabra. Lo siento, murmuró finalmente. No quiero perderte. Lo abracé, y por un segundo, su cuerpo se relajó contra el mío. Pero era piedad, no pasión, y el abrazo se rompió pronto. La rutina tóxica continuó, él evitando intimidad, yo conteniéndome, los dos caminando sobre huevos en un piso que crujía bajo el peso de lo no dicho. Fui a terapia, un psicólogo en el centro, pagado con horas extras, y allí solté el pus, lo amo, y él me ama como a un hermano. Es peor que el odio. El terapeuta asintió, el silencio es el verdadero asesino. Pero hablar con Manuel era imposible, cada intento terminaba en disculpas evasivas. Navidades se acercaban, y con ellas, la farsa familiar. Mis padres insistieron en venir, y Manuel aceptó, el mártir. Por ti, Juan. Pero en la cena de Nochebuena, con luces parpadeando en la plaza de Iberrambla, su mano bajo la mesa rozó la mía, accidente, o no, y el voltaje me dejó sin aliento. Retiré la mano, y él palideció. Esa noche, solo en mi habitación, el peso me aplastó, estaba al límite, la olla a punto de explotar. El darnosnen culminó en una noche de Reyes, cuando encontré un regalo envuelto en su cama, un libro de Lorca, poeta en Nueva York, con una nota, para mi hermano poeta. No te rindas. Lágrimas, de nuevo. Era su forma de decir, te quiero, pero no así. Y yo, idiota, lo abracé al día siguiente, fingiendo gratitud. Pero por dentro, el resentimiento crecía, una hiel que envenenaba cada mirada. Así transcurrió el invierno, un ciclo de sufrimiento callado. Manuel, cada vez más distante, bebiendo solo en el bar, yo, saliendo con chicos que no eran él, buscando en extraños lo que solo él podía dar. La ciudad, con su manto de niebla, parecía conspirar, callejones que nos recordaban besos no repetidos, fuentes que susurraban a habla. Pero el miedo, ese tirano andaluz, me mantenía mudo, sacrificándome por una amistad que ya era solo hábito. Hasta que la olla reventó, no con un van, sino con un bimper que cambiaría todo. Febrero trajo el frío más crudo en años, el viento de la sierra nevando las cumbres visibles desde el balcón, y con él, el turning point que me hundió en el abismo. Era un martes cualquiera, el tipo de día gris que Granada reserva para sus secretos más oscuros, cielo plomizo sobre la Alhambra, calles resbaladizas por la lluvia fina que cala hasta los huesos. Yo había llegado temprano del trabajo, con una migraña que latía como un tambor de carnaval, y encontré el piso en silencio, salvo por el goteo de un grifo mal cerrado.
Manuel no estaba, su turno en la obra terminaba tarde, pero algo me picaba en la nuca, una intuición andaluza que no falla. Revisé el móvil por enésima vez, ningún mensaje, y en un arrebato de paranoia, entré en su habitación. La cama deshecha, ropa tirada, y sobre la mesilla, un cuaderno abierto, páginas garabateadas con su letra torpe. No debí leerlo, lo sé ahora, pero el destino, ese cabrón con sombrero cordobés, me empujó. Sueño con él otra vez. ¿Con Juan? Sus labios, su olor. ¿Qué coño me pasa? No soy así. Pero lo deseo, joder, lo deseo tanto que duele. Las palabras me golpearon como un mazazo, el mundo inclinándose, el aire escapando de mis pulmones. Páginas y páginas, confesiones febriles de confusión, de noches masturbándose pensando en mí, de pánico ante la idea de ser anormal. Si se entera, me odiará. Mejor callar. El cuaderno cayó de mis manos, y me derrumbé en su cama, el olor a él envolviéndome como un sudario. Lágrimas ciegas, un sollozo que subía desde las entrañas, rompiendo el dique de meses de contención. ¿Cómo? ¿Todo este tiempo, fingiendo hétero, reprimiendo lo mismo que yo? El rechazo no era desinterés, era terror, el mismo que me había atado la lengua. Me sentía traicionado, violado en mi dolor, él sabía, o intuía, y elegía el silencio, dejando que yo cargara solo la cruz. Cuando entró, 2 horas después, empapado y maldiciendo el autobús, me encontró allí, cuaderno en mano, rostro hinchado. Juan. ¿Qué haces? Su voz era un hilo, pero yo exploté, voz quebrada, lo leí, Manuel. Todo. ¿Por qué no dijiste nada? ¿Por qué me dejaste pudrirme en esta mierda? Él palideció, retrocediendo como si lo hubiera abofeteado. No era para ti. Para ordenar mi cabeza. Ordenar. La palabra me enfureció. Me besaste. Confesé. ¿Y tú? ¿Tú también? Y me tratas como a un paria. Se dejó caer contra la pared, deslizándose hasta el suelo, cabeza entre las rodillas. No lo sé, Juan. No sé qué soy. Desde aquella noche. No paro de pensarlo. En ti. En nosotros. Pero tengo miedo. Mi padre, la gente, yo mismo. ¿Y si es solo confusión? Sus palabras eran un torrente, años de negación saliendo a borbotones. Lo miré, el corazón hecho trizas, alivio mezclado con rabia, amor con asco. ¿Miedo? Yo vivo en el miedo desde que te conocí. Fingiendo, deseando, muriendo por dentro. ¿Y tú? Tú me dejas solo. El silencio cayó como nieve, pesado, asfixiante. Él lloró entonces, sollozos roncos que resonaban en el cuarto minúsculo, y por primera vez, vi al niño bajo el hombre, vulnerable, roto. Me arrastré hasta él, lo abracé, nuestros cuerpos temblando en un enredo de extremidades y lágrimas. Lo siento tanto, murmuró contra mi cuello, aliento caliente. Te quiero, Juan. Pero no sé cómo. Sus labios rozaron mi piel, accidental, y el fuego prendió de nuevo, pero esta vez lo aparté. No. No hasta que sepas. Me levanté, tambaleante, y salí, dejando la puerta abierta al frío de Granada. Caminé sin rumbo por el Albaicín, lluvia empapándome hasta los huesos, las calles vacías salvo por gatos callejeros que me miraban con ojos amarillos. El Darro rugía abajo, oscuro y traicionero, y me detuve en el puente, tentado por su abrazo negro. ¿Para qué seguir? El secreto compartido no liberaba, ataba más fuerte, una cadena doble. Llamé a mi hermana, voz entrecortada, todo se ha ido a la mierda. Ella maldijo, me ordenó volver a casa, pero no podía. Pasé la noche en un banco del mirador de la placeta de los Carvajales, contemplando la Alhambra envuelta en niebla, un castillo de ilusiones rotas. Regresé al amanecer, el piso en penumbras, Manuel dormido en el sofá, cuaderno arrugado en el pecho. Me miró al despertarse, ojos rojos. No te vayas, suplicó. No lo hice, pero algo en mí se fue, la ilusión de la amistad pura, el sacrificio ciego. Ese día, no hablamos. Él se fue a trabajar, yo a la librería, donde el profesor me pilló con el alma en la cara. El amor propio es el primer verso, chico.
Asentí, vendiendo libros con manos que ya no temblaban tanto. La semana fue un velorio, comidas mudas, noches en habitaciones separadas, el aire cargado de lo no dicho. Él intentaba, un café preparado, un buenos días suave. Pero yo estaba entumecido, el dolor inicial dando paso a una parálisis fría. ¿Qué quieres?, pregunté una noche, sentados en el balcón con vistas a la catedral. Él dudó, fumando con dedos nerviosos. Tiempo. Para entender. Tiempo. Otra palabra que dolía. Yo ya esperé demasiado, respondí, y me encerré, el clic de la puerta como un punto final. El secreto expuesto no resolvió, profundizó la brecha. Manuel empezó a leer libros que le presté, sobre sexualidad fluida, sobre hombres como nosotros en la España post-Franco, y lo veía subrayando con lápiz, frunciendo el ceño. Una vez, me encontró en el baño, vulnerable, y murmuró, «Eres hermoso, Juan». El cumplido me heló, ¿de amigo o de amante? No pregunté. En cambio, salí más, besos robados en discotecas del centro, chicos que me hacían sentir deseado, aunque vacío. Pero el fondo llegó una noche de viernes, cuando él trajo a un colega de la obra, un tipo rudo de Motril, y bebieron hasta la madrugada. Oí risas, luego silencio, y paranoia me invadió. Entré, y los encontré besándose en el sofá, torpe, ebrio. Manuel me vio, se apartó como escaldado. Juan. No es lo que. El tipo se rió, tu novio es celoso, y Manuel no lo corrigió. Salí corriendo, lágrimas cegándome, el frío de la noche mordiendo como un perro rabioso. Me perdí en las cuevas del Sacromonte, música gitana retumbando en mis oídos, bailando con extraños hasta que el agotamiento me tumbó. Regresé al alba, el piso en ruinas, botellas rotas, Manuel dormido solo, rostro surcado de culpa. Me miró, suplicante. Fue un error. Bebido, confundido. Lo enfrenté, voz muerta, todos tus errores son conmigo. Déjame en paz. Por primera vez, no era sacrificio, era supervivencia. El telit se instaló, un vacío que engullía todo. Vivíamos como roommates anónimos, el amor mutuo pudriéndose en silencio. Granada, con su primavera temprana brotando jazmines, parecía burlarse, vida renovándose mientras yo moría por dentro. El turning point no fue liberación, fue el fondo del pozo, donde el dolor se vuelve amnis, y las lágrimas, un lujo agotado. La primavera estalló en Granada con furia vegetal, jazmines trepando las paredes del Albaicín como venas blancas, y el aire cargado de promesas que yo ya no podía oler. El clímax no llegó con fanfarrias, no hay trompetas en los dramas andaluces, sino con un susurro en la quietud de una tarde de abril, cuando el sol filtraba dorado por las persianas y Manuel y yo nos enfrentamos en la cocina, no con puños, sino con verdades desnudas. Habían pasado semanas desde el incidente con su colega, semanas de coexistencia gélida donde el piso se había convertido en un campo minado, yo evitando su mirada, él rondando como un lobo herido, dejando notas de disculpa que quemaba sin leer. Esa tarde, regresé de la librería con un ejemplar nuevo, El corazón helado de Almudena Grandes, sobre amores imposibles en la posguerra, y lo encontré esperándome, sentado a la mesa con 2 vasos de vino de la Alpujarra y el cuaderno abierto como una herida. Tenemos que hablar, dijo, voz grave, y por primera vez, no había evasión en sus ojos, solo resolución cruda, como el filo de un cuchillo mora. Asentí, sentándome frente a él, el corazón un tambor sordo en el pecho. Habla, entonces. Ya no tengo fuerzas para fingir. Empezó despacio, palabras tropezando como borrachos en la cuesta del Chapiz. Leí todo lo que me prestaste. Sobre ser fluido. Sobre que el deseo no es una caja. Hizo una pausa, bebiendo un trago largo, y yo vi el pulso en su cuello, acelerado. Y soñé otra vez. Contigo. Desperté sudando, excitado, aterrado. Pero esta vez no lo negué. Sus ojos se clavaron en los míos, y el aire se espesó, cargado de electricidad estática. Te quiero, Juan. No como un hermano. Como un hombre quiere a otro. Pero me costó tanto admitirlo. Mi padre me mataría, la gente del pueblo me lapidaría. ¿Y tú? Tú mereces más que mis miedos. Sus palabras fueron un rayo, iluminando las sombras de meses.
Lágrimas subieron, no de dolor esta vez, sino de un alivio feroz, catártico. Entonces, ¿por qué ahora?, pregunté, voz ronca. Porque si no hablo, te pierdo. Y eso sería peor que cualquier rechazo. Se levantó, rodeó la mesa, y se arrodilló frente a mí, tomándome las manos callosas de albañil contra las mías de librero. Perdóname por el silencio. Por dejarte sufrir solo. Fui un cobarde. El roce de sus dedos era fuego, y yo temblé, el cuerpo recordando lo que la mente había enterrado. No lo besé. No aún. En cambio, solté lo que nunca había dicho, el veneno acumulado saliendo como un río desbordado. Me mataste, Manuel. Cada mirada evitada, cada chica en tu cama, cada, hermano, que me clavaste como un puñal. Fingí por ti, sacrificaré todo por esta puta amistad, y tú. Tú me dejaste sangrar. Mi voz se quebró, sollozos sacudiendo mi pecho, y él lloró conmigo, abrazándome con fuerza, su cabeza en mi regazo. Lo sé. Soy un hijo de puta. Pero te juro, Juan, que si me das una oportunidad, no volveré a callar. El clímax no fue pasión explosiva, fue esta confesión cruda, dos almas rotas cosiéndose con hilos de verdad, en una cocina andaluza oliendo a ajo y a redención posible. Nos quedamos así horas, hablando hasta que el sol se hundió tras la Sierra Nevada, tiñendo el cielo de púrpura sangriento. Él contó su infancia, el padre gritando hombres no lloran, las noches masturbándose con culpa pensando en compañeros de equipo, el pánico al besarme aquella noche fatídica. Pensé que era el ron. Pero era yo, saliendo a la superficie. Yo hablé de mi armario, de rechazos pasados en Sevilla, de cómo él había sido mi sol y mi tormenta. Te odié por no ver lo obvio, admití, y él apretó mi mano, lo vi. Y me aterroricé. Al anochecer, el beso llegó natural, no ebrio sino sobrio, labios encontrándose con ternura hambrienta en el umbral del balcón. Fue suave al principio, exploratorio, sus manos en mi cintura temblando como las mías en su nuca. Luego, hambre, lenguas enredándose, gemidos ahogados contra la piel, cuerpos presionándose como si quisieran fundirse. Granada abajo bullía con luces de bares, música de zambra gitana flotando, pero el mundo se redujo a nosotros, su sabor a vino y a verdad, mi suspiro de liberación contra su boca. No fue perfecto. ¿Dudas persistían que diríamos a la familia? ¿Cómo navegaríamos esto en una ciudad chismosa? Pero en ese beso, rechazamos el silencio que nos había aprisionado. No más sacrificios, murmuré contra su cuello, y él asintió, besándome la frente. Solo nosotros. Al fin. Pero el clímax trae ecos, y esa noche, mientras yacíamos enredados en su cama, cuerpos explorando con urgencia contenida, risas nerviosas entre jadeos, un golpe en la puerta nos congeló. Era mi hermana, de visita sorpresa, con una botella de Jerez en la mano. Abrid, cabrones. Traigo noticias. Manuel y yo nos miramos, pánico y risa burbujeando, y nos vestimos a trompicones, el secreto aún fresco, vulnerable. Ella entró, nos vio despeinados, sonrojados, y arqueó una ceja. ¿Interrumpo algo? Negamos, tartamudeando excusas sobre una siesta, pero sus ojos brillaban de comprensión. Brindamos, y por primera vez, no fingí, conté todo, con Manuel a mi lado, su mano en mi rodilla bajo la mesa. Ella lloró, abrazándonos, por fin, idiotas. ¿Por fin? El Cao Trao se extendió en días de descubrimiento, paseos de la mano por el Generalife, ocultos pero libres, noches de susurros en la oscuridad, cuerpos aprendiendo mapas nuevos. No era euforia, era catarsis, el alivio de decir lo no dicho, de rechazar la negación que nos había envenenado. Manuel habló con un terapeuta, el mismo que yo, y yo lo apoyé, viendo su coraje como un espejo de mi propio viaje. Pero la vida, esa gran dramaturga andaluza, no da clímax sin costo. Rumores empezaron, un vecino chismoso en el portal, un colega de Manuel en la obra soltando pullas. Cuidado con tu roommate, Manolo, te va a comer vivo. Él no negó, por primera vez, me come el corazón, y me encanta. La respuesta corrió, y el precio vino, su padre llamó, furioso, amenazando con desheredarlo. No crió un maricón. Manuel colgó, temblando, y yo lo abracé, somos más que eso. Renunció al trabajo temporal, buscando algo en el centro, lejos de miradas hostiles.
El clímax, en su quietud, fue ya y no victoria ruidosa, sino la paz de ser vistos, de amar sin jaulas. En Granada, donde Lorca sangró por menos, nuestro amor era un verso nuevo, frágil pero vivo. El verano regresó a Granada con su calor abrasador, disipando las sombras del invierno como humo de un cigarro apagado, y con él, el uca otrao, no un final feliz de cuento, sino una curación lenta, marcada por cicatrices que duelen al tocarlas pero fortalecen al caminar. Manuel y yo emergimos del clímax como supervivientes de un naufragio, aferrados el uno al otro en las playas del Albaicín, pero el mar aún lamía nuestras heridas, recordándonos que el amor queer en Andalucía no es un paseo por el Sacromonte, sino una marcha sobre brasas. Él pagó primero, el padre cortó lazos, un teléfono colgado que resonó como un portazo eterno, y el pueblo natal se convirtió en territorio enemigo, chismes filtrándose como aceite de oliva rancio. Tu hijo es un degenerado, le espetó un tío por WhatsApp, y Manuel lo leyó en voz alta, voz quebrada, pero con una risa amarga al final. ¿Qué les den? Tengo algo mejor. Se mudó emocionalmente, renunciando a la herencia olivarera por videollamadas con un primo comprensivo, y encontró trabajo en una cafetería del centro, barista, sirviendo cafés con leche a turistas, un paso abajo pero con dignidad intacta. No soy el heredero perdido, me dijo una noche, mientras preparábamos tortilla en la cocina. Soy el hombre que te ama. Eso basta. Yo curé a mi ritmo, más lento, el telit dando paso a brotes de rabia residual. Las noches, aún me despertaba sudando, reviviendo rechazos pasados, pero ahora Manuel estaba allí, susurrando «estoy aquí» contra mi espalda, su calor un bálsamo. Hablamos con mis padres una cena tensa en Sevilla, verano en su pico, y solté la verdad, soy gay, y Manuel es mi pareja. Mi madre lloró, cruces en el pecho, mi padre se quedó mudo, cigarro temblando en la mano. No fue aceptación inmediata, a Dios nos ampara, murmuró ella, pero plantamos la semilla, visitas prometidas, un te queremos forzado pero genuino. Mi hermana me dio, feroz, o lo aceptan, o pierden a su hijo. La sociedad cobró su peaje, miradas en el mercado de San Agustín, susurros en la Plaza Nueva cuando caminábamos de la mano, un incidente en el bar donde un borracho nos llamó maricones de mierda. Manuel lo enfrentó, puños cerrados, somos dos hombres felices. ¿Tú puedes decir lo mismo? La policía intervino, pero salimos indemnes, el incidente fortaleciendo nuestro vínculo como un soldadura al fuego. Granada, ciudad de contradicciones, nos dio aliados inesperados, el profesor de la librería nos invitó a un círculo de lectura queer, donde compartimos con otros como nosotros, risas y vinos tinto al caer la noche. No ganamos grande, no desfiles ni aplausos. Solo la vida cotidiana, elevada por la verdad. Mañanas de café en Beiberrambla, tardes explorando la Alpujarra en moto alquilada, viento en el pelo, su risa en mi oído, noches de tapas en el Bodegas Castañeda, donde ahora besos robados son norma, no excepción. El sexo evolucionó de urgencia a intimidad, cuerpos conociéndose sin prisa, risas entre sábanas revueltas, susurros de te amo en andaluz puro, ronco y sincero. Manuel cambió, más abierto, uniéndose al orgullo de Julio con una bandera arcoíris al hombro, bailando en la Plaza del Carmen bajo confeti y techno. Esto soy yo, gritó sobre la música, y yo lo besé allí, público y desafiante, el corazón hinchado. Su confusión se asentó en aceptación fluida, no soy gay, no soy bi. Soy tuyo. Yo, por fin, viví correcto, salí del armario en la librería, colgando un cartel de bienvenidos todos los amores, y vendí más libros que nunca, como si la verdad atrajera lectores hambrientos de historias reales. Pero el TRGA persistió, sutil, noches en que él se despertaba de pesadillas paternales, yo calmándolo con cuentos de Lorca, días en que el rechazo familiar dolía como una muela picada. No era perfecto, pero era nuestro, una curación que no borra cicatrices, sino que las hace parte del mapa. Y así, en el ocaso de un agosto abrasador, sentados en el mirador de San Nicolás con vistas a la Alhambra Rosada, Manuel tomó mi mano y dijo, valió la pena el dolor. Miré sus ojos, marrones como la tierra andaluza, y respondí, cada lágrima nos trajo aquí. ¿Y tú? Sonrió, besándome la palma. Sí. Porque ahora, el silencio es nuestro, no el miedo. Granada se extendía abajo, eterna testigo, calles que guardan secretos, fuentes que cantan himnos mudos. Caminamos de regreso, manos entrelazadas, el futuro un sendero empedrado, incierto pero nuestro. En el fondo, una pregunta queda,
Sin respuesta clara, ¿es el amor una victoria, o solo la valentía de intentarlo? Pero en esa duda, encontramos paz.